بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Веза хинна волча АллахӀа ший цаӀ ваьчарех долда вай, Мухьаммад пайхамар къоабалваьчарех, цун умматах долда вай. Вай устазаш къоабалбе, вай устазах хоттанчарех долда вай хӀаравар. Ший-ший къоабалваьча устазах хоттавенначарех долда вай. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чу ма аллара, пайхамара ший суннат чу ма аллара бусалба нах хул вай. Цул тӀехьа ийшар вай воаш хьакхоачашду вай. Вай тӀехьара дарс, дийшача дарсагӀара дар вай. قال الحاج كنت قدس الله سره. Дала къайле цӀена йола Илисха-Юртара Хьажий, Илисха-Юртара Хьажас дийцар: من كظم غيظه وعفا عمن خاض في كلام يسوءه. Цхьан сага хьога во къамаьл дича, хьо бехке веце а, хьо бехке вале а башха дац. Хьо эгӀазвугача, циггача хьай эгӀазло гуча ца йоаккхаш, хьай эгӀазло тоӀаяь, Даьла духьа, пайхамара духьа, хьай устаза деча амара духьа, из эгӀазло чу а йиа, وذكر الله تعالى 100 مرة, бӀаьзза لا إله إلا الله яхаш долча, цу эггара деза долча зикраца Даьла хьоахаваь. ثم وهب ثواب ذلك الذكر, цу зикран маьл хьо эгӀазвига хиннача, хьайга во къамаьл даь хиннача, хьай сий доадеш хьога къамаьл даьчун, хьо ӀотоӀавеш хьайга къамаьл даьча сага, цу сага из маьл дӀа а кхайкабича, لذلك الخائض فيه فهو من عباد الله المخلصين. Илисха-Юртара Хьажас йоах, Дала къайле цӀена йолда цун, из болх беш хинна волаш вола саг вий, из мухлисинех ва шоана. ЦӀенача мухлисиний даржах кхаьча вола Даьла лай ва шоана из, йоах Хьажас. ТӀаккха ер къамаьл чӀоагӀа тахан латтача заман чухь вай чӀоагӀа теркам лаца безаш, вай чӀоагӀа уйла е езаш, вай вӀашта юкъе вай дийна де дезаш дола хӀама да ер. ЧӀоагӀа вайна эшаш дола хӀама да ер. ХӀана аьлча тахан вай вирд-вежарий кхаьметтале мажлисе Ӏохайча, динца дола хӀама дувца вай эттача дукхаца зийнад, вайна юкъе гӀар йолаш, вайна юкъе цатоам болаш моттигаш нийслу. ТӀаккха дин дувцача метте санна дола хӀама нийслуш хилча, дуне дувцача метте кхы чӀоагӀа ма нийслой из, дунеца дувзаденна хӀамаца. Лаьтта бахьанца, етт бахьанца, котам бахьанца, машен бахьанца, бераш бахьанца вӀашкалатий. Дуккха дуне тӀа мискъазат масала Далла гарга лархӀа дезаш доацаш дола, Дала теркам бе аьнна доацаш дола хӀама хьа а лаьце, цу тӀагӀолла чӀоагӀа вай бусалба нах вӀашта юкъе цатоам боахаш, гӀараш, таташ дукха хул вайна юкъе. ТӀаккха ер къамаьл чӀоагӀа кӀоарга къамаьл да ер, чӀоагӀа кӀоарга къамаьл да ер. Ший тӀарикъата, тӀарикъат фу дар из аьлча, пайхамара, عليه الصلاة والسلام: أن تعبد ربك كأنك تراه, из АллахӀ хьайна гуш санна хьо цунна мутӀахьа хилар да из, маӀан дий цох, ихьсан да из. ТӀаккха Дала Къуръан чухь: كاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Мухьсининаш ба аьннад цо, укх устаза укхаза яхаш дар хьадеш бараш. كاظمين الغيظ, шоаш эгӀазбугаш дола хӀама шоашта тӀадеча, из эгӀазло чу а йий, из эгӀазло тоӀайий, гуча ца йоаккхаш, цу сага къинтӀера боалаш, къинтӀера валар фуд аьлча, ца воалаш къинтӀера валар, из къинтӀера валар дац цо. Далла дувца къинтӀера валар, устаза дувца къинтӀера валар дац. Дам дика ма дий из, валла ца воалачул, ца воалаш хьо ваьлча, цунна бекхам бергбоацаш къинтӀера воал со аьнна хьо дӀавахача, цунна чӀир лохаргйоацаш хьо къинтӀера воал аьнна дӀавахача, из мегаш ма дий. Мегаш яхар фуд? Дика да из. Аз хьайна фу ду хьажалахь, со юхавоагӀаргва хьона, аз цӀа хьургда хьона аьнна, из дӀавахача во ма дий из, еций? Дов да царна юкъе латта. Цул дикагӀа ма дий из дича. Дала Къуръан чу белгалдаь устаза ший вайна белгалдеш, вайна хьехаш дар фуд аьлча, хьо цу сага цо из къамаьл делахь, хьа цунца хинна гӀулакхи, хинна гаргалои, хьа цунца хинна лоархӀами, чами, из чам хьа метта оттабе йоах устаза. Из да цо яхар. ТӀаккха тӀарикъата болх, тӀарикъата бух хьабелгалдеш къамаьл да ер. ХӀана аьлча, Даьла хьайна гуш санна хьо цу Далла мутӀахьа волча дарже дӀакхача везаш хьо хилча, хьо тазкият де дезаш ва, тазкият фуд из аьлча, Далла, пайхамара ца дезаш, царгара ийрча долаш, царгара сийсаза долаш, мел долаш, во хӀама, гӀулакх дӀадаккха дезаш ва хьо. Далла, пайхамарагара лакха долаш, сий долаш, лоархӀам мел долаш, хоза гӀулакх хьаэца дезаш ва хьо, Ӏомаде дезаш ва хьо. Цо оал: التزكية التخلي عن العيوب. Айп, сакхета цӀенвалар да, والتحلي بالصفات الحسنة, хозача, лоархӀаме долча, эздий долча, лакхача куцашца хьо тоавар да из, саг тоавалар да из царца. والتحقق بمقام الإحسان, ихьсан макъаме дӀакхачар да из саг, йоах. والترقي في مقاماته, цул тӀехьагӀа цун даржашка лакхавалар да из, тазкият. ТӀаккха из тазкият дувцаш, Дала Къуръан чу Шамс, сурату Шамс чу: «قد أفلح من زكاها», шийна тазкият даьр даькъала ма хилар, йоах. «قد أفلح», даькъала хилар, «من زكاها», ший чу хье тоаяьр, ший дог цӀендаьр, ший чу хье тоаяьр, мурдар шийга дӀадаьккхар, хозадар хьаийцар. ТӀаккха эгӀазлахар бусалба наха, яппар юхаяр бусалба наха, цхьа, мишта да из, бекхам бе гӀерташ, из нигат долаш хьо хилар, из ийша во куц да из. ТӀарикъата ахӀлойга хила йиш йолаш дац. ВаллахӀи, хила йиш йолаш дац, хӀана аьлча хьо тӀарикъата чу ва яхар мара хӀама хилац цох, кхы пайда бац цох. Хьона из воацачунна юкъе башха йоацаш хул из. ТӀаккха цу тӀарикъата хьикмат малагӀа да? Хьо ялсмале вахар дац из. Ялсмале Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ла илахӀа иллаллахӀ дег чура дӀа мел аьннар гӀоргва ма аьннадий. ТӀарикъата хьикмат малагӀа да аьлча, хьо Даьла везарга кхачар да, хьо визза бусалба саг, Даьла лай хьох хьахилар да, خليفة الله في الأرض, Дала Къуръан чу аьнна волаш вола халифа, лаьтта букъа тӀа волаш вола Даьла халифа хьох хьахилар да, Даьла бокъо хьайгахьа лелаеш волаш, из лоаттаеш волаш, из йоаржаеш волаш вола. Хьо ихьсан макъаме дӀакхачар да, из да цун хьикмат. ТӀаккха из хьахилац тазкият ца дича. ТӀаккха устаза йоах, хьо эгӀазвига волаш вола саг, хьо къинтӀера хьо ваьлча, хьо хьай эгӀазло чуйиача, къинтӀера ваьлча, цу тӀа Ӏе бокъо луц устаза. Яъни цо из хьаяхар, иштта хила деза шо яха маӀан да цун. Иштта хила веза ший мурид яха маӀан да цун. Цул совгӀа бӀаь зикар даьккха, цу сага маьл бала безаш ва из. Цу сага даькъала хургволаш. Цу сага шийгара зе даргдоацаш. Зе хьадаьр вож ва хьона? Вож ма вий. Хоиц, хоиц яхар, майрра, валлахӀи, юха ца хьожаш, Даьлах кхера ца кхераш, шийна фу хургда ца хьожаш, из во къамаьл хьа а даь, укх юкъера, шоашта юкъера гӀулакх толхадаьр вож вар ма вий, ер бехке вале а, веце а башха доацаш. Цигача устаза йоах, из деррига да ца дий, из деррига юкъера дӀа а даьккхе, шоашта юкъе шайтӀа чу ца доалача, хьал ший мурид иштта хила веза йоах. Шийна бусалба воша юкъе шайтӀа чудалийта бокъо яц йоах муридас. ТӀаккха къиссат доагӀа из, Абу Бакрага, асхьабаш, пайхамар волаш багӀаш, цхьа иштта тӀом боаца хӀама аьлар йоах кхыча асхьабас. Абу Бакрас хӀама аьннадацар йоах. Юха аьлар йоах, шозлагӀа аьлча да, кхозлагӀа аьлча да, хӀанз Абу Бакрас юха аьлар цунга йоах. Цига пайхамар хьалгӀаттар йоах мажлисера, дӀакъаста. Цул тӀехьагӀа пайхамарагара хаьттар йоах. Иштта хоатташ ма хиннадий асхьабаш, фу дар из, мала дар из аьнна. Хьалха цо хӀама аьнна, Ӏа бекхам ца беча хана, Даьла къахетам ӀотӀабоагӀаш бар вайна, аьлар, малейкаш, сакъердалуш вар со, малейкаш дий, Даьла къахетам ӀотӀабахьаш дола. Ӏа цунца нийсвала аьнна, юха цо аьнначунна духьала Ӏа хӀама аьннача хана шайтӀа юкъе даьлар шоана, шайтӀа чудаьннача мажлисе Даьла элча ваха бокъо йолаш вац аьнна, аьлар пайхамара аьнна, цхьа къиссат да из. ТӀаккха устаза йоах, ший мурид мишта хила веза. Шийна кхыча бусалба сага юкъе шайтӀа чудоалийташ хила йиш яц из, ший бахьан этта кхывола саг даькъала воалийташ хила йиш яц из, йоах. Шийгара бусалба нах даькъала хилар гучадоалаш хила веза, йоах цо. Из ва, йоах цо, ший мурид. Из ва лартӀа волаш вола бусалба саг. Из ва, йоах цо, къонах, из ва. Наьха батамаш юхаяр къонах ва, йоахац цо. Наха дов-наӀараш кхухьар къонах ва, йоахац цо. Наха чӀир лехар къонах ва, йоахац цо. Цо йоах, наха къинтӀера воалаш, хьай сий доадеш, хьай сийсаза воаккхаш, хьай ӀотоӀавеш, хьайна, мишта аргдар из, ла хала долаш дола къамаьл хьона хьатӀадеча метте къинтӀера ваьнна, я со устаза мурид ва, Хьажий мурид вале, Хьажий мурид хул хьо, кхыча устаза мурид вале, кхыча устаза мурид ва, массанена доагӀаш да ер. Вай хьадувцар Хьажий къамаьл дале, мел болча устазаша шоай вежарий ба аьнна вай хьалха ма дийшарий. Цхьатарра цхьаннеца гаргало хеттар, шоллагӀчунца гаргало хетта ва аьнна тӀа. Со иштта саг ва аьнна, ший малав саго кхетаде, ший малагӀча дарже латт, ший цун лагӀа тӀа Ӏатвала, Ӏолохвала бокъо йоацилга кхетаде, цу сага из устаз яхар хьадой, устаз йоах, из ва лард волаш волаш бусалба саг. ТӀаккха Къуръан чу, да, Суратул АӀла, цу чу доагӀа из тазкият дер устаз, устаз хӀанз дийца долаш дола, Дала цу Къуръан чу йоах из: «قد أفلح من تزكى». ЦӀена бакъдолаш даькъала ма хилар шийна тазкият даь хиннар, цӀенвеннар. Даькъала ма хилар йоах. «وذكر اسم ربه فصلى». Ший тазкият даь, Даьла хьоахаваь. Даьла хьоахаваь. Даьла хьоахавар тазкият ца деш хилча пайда луш дац. Из вайна бӀаргадайнад, Даьла хьоахаваь, маьждига чура багӀаш гӀар еш моттигаш яйнай вайна. Маьждига чура рузба даь хьарабаьлча гӀар еш моттигаш яйнай вайна. Маккера КаӀбан духьал гӀараш еш моттигаш яйнай. Пайхамара маьждига чу Мадинате шоайла гӀараш еш моттигаш яйнай вайна, бусалба наха хила йиш йолаш хӀамаш мишта да, шоайла гӀараш еш, яппараш еш, эгӀаз уха ди, эгӀаз багӀа. Даьла хьоахавеча мажлисе шоайла гӀараш еш цатоам болаш моттигаш яйнай вайна. Из хӀана деррига тазкият доацандаь да из. ЦӀенвалар согахь деце, со кӀалха сацац укхун. Сай бусалба воша, сайца Даьла хьоахавеш, сайца латташ вола, сайца мухӀаре ламаза латташ, е сайца Даьла хьоахавеча чӀугаре вагӀаш, е сайца Даьла хьоахавеча чахи зикаре латташ, е сайца цхьана хьажцӀена тӀаваф деш, сайца кхесташ латташ волаш вола бусалба сагаца башха мича из, кхы гӀалгӀа хила мича веза из, е нохчи хила веза из, Ӏарбий хила из, моллагӀча къаман хила из, бусалба саг ва из. Цунца цхьана со нийсвала хьожаш, цо сога хьа ца дича цхьайолча метте аз цунга из къамаьл дӀадеш хила хьаьта йиш мичай, из моттигаш нийслу вай. ТӀарикъат ахьлош, гажа яхаш, тӀарикъат ахьлош бий, хьажий мурдаш, даьдий мурдаш хилба уж, кхыча тӀарикъата мурдаш хилба, цу мурдашкара нийслу уж хӀамаш. Да, из деррига фу бахьанца да, вай тазкият ца дар бахьанца да. Тазкият яхар фуд, цӀендала ца гӀерташ, цӀендаларца, цунца теркам ца лоацаш вай иштта, иштта хьагӀоттари, дӀадахари, хилари, чудахкари мара. Кхы дӀахочунца вай теркам ца лоацандаь, цудухьа укх дарже кхаьчац вай. А устаза, Дала къайле цӀена йолда цун, мел чӀоагӀа хьоахадаьд ер, из ва йоах цо: «من عباد الله المخلصين». Цига дукха ламазаш дувцац пайхамара, устаза. Дукха зикар дувцац. Ден-бийсан зикар лаьттар йоахац цо, мухлисина ва. Ден-бийсан ламаз деш лаьттар, бийсаш дийнаяр, дийнахьа марха кхоабаш хиннар йоахац устаза, укхаза мухлисина ва. ХӀана аьлча ихлас дац цига. Мунафикъага зикар гучадоал, мунафикъагара марха гучадийна, мунафикъагара ламаз гучадоал. Шортта хьаде йиш йолаш ва. Ну, Даьла духьал гучайоалаш йола моттиг малагӀа я? Хьо хьа сий доадеш, хьо сийсазвеш, нах хьох кхарда болча метте, цигача хьона во къамаьл даь, хьо ӀотоӀавеча метте бусалба саг из, цун къинтӀера ваьнна хьо дӀаводаш вале, дӀаваха ца Ӏеш, цун кхы Ӏа мел кхайкабой, цун маӀан фуд аьлча, Везан Даьла, со бахьанца, цунгара сона цо даь дола халахетар бахьанца, бекхам ма белахь цунна, Везан, со къинтӀера ваьннав цунна, аз гешт даьд цунна. Цул совгӀа мел бале, Везан Даьла, цунна хинна долаш дола зе цхьа зе доацаш мича вус, бусалба сага халахетар даь, цхьа зе хул цунна, хьо къинтӀера вале, цхьа зе да цунна. Из зе цунна метта оттадергдолаш кхы бӀаь зикарца мел кхайкабувц цунна. Ну, доккха ниӀмат. Иштта Дала товфикъ лолда вайна, иштта хила, дизза муридаш хила. والحمد لله رب العالمين.